Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 20 tarík, 12 mac, 2024, cúkkurbar din. Borma thaim cúkkurbare juma baade. Bútidong none amme lere kua sebregun re kua hoódde eriya. Toi yíantu loti gór zalai diya cúru gorí diye, tará Moge ze bad baki gór zin asé ín. Prai amme lere kua mazé 300-400, 450 loti gór asé, beggín zalai félar. Oinno oinno re kua mazé yó oin diyóre zalai félaibo, zalai félaibo, mani endilla hóbor aiyér. Hás gorí baáre asé, bútore asé de bái, endilla dua goró. Toi hóbor yián nazuki hóbor. Ele bor gór, cóñço gór ín no sar. Daktor Bocíror hozon Coting accíl de, Cotingor yián bicí dhoóñr bor dakgór asé. Ín foijjonto zalai di félaiye. Foila cúru goijjé untí, giya, Mole Abu Tarar lain accíl de, yián tuloti mani, foila cúrur mazé añár moóro gór accíl de, Mastor Abu Tarar loi bazaiya. Yián tuloti zali diya cúru goijjé buli hóbor hoiyé, toi beca beci gór ókkol zali félar, zali félaiye. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.